"Idza qumtum ila shalah," mune mele karyang sembahyang, manik Allah, gaweq sembahyang, berarti termasuk niatnya disebut di sana. Jadi, di sanalah, inilah dalil bahwa rukun wudu niki tertib araq. Terakhir kan tartib. Disebut memang secara tartib oleh Allah leq dalam surat Al-Maidah. Qumtum ila shalah, niat entah matu. Faghsilu, basuq mua, terus ila akhir sampai naik. وبحمده. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم مالك الملك رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في أحد حديثه: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Ampure, jelas suare niki nggih. Ndeq rapet laloq mik. Pas nggih. Aran bareh merapet laloq paran melekaken mik niki. Paran telapah. Para jamaah senamian rahimakumullah, jamaah majelis taklim masjid tercinta dewek sami, Masjid Subulas Salam Durian nggih. Pertama-tama dewek mengajak pelungguh sami sareng-sareng menghaturkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun dan telah icanin dewek pelungguh sami beragam berbagai macam nikmat, di mana nikmat niki antara lain nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan raga-raga dewek pelungguh sami. Sehingga alhamdulillah wa syukru lillah, pulih dewek sami sore semangkinan niki leq puasa saq jelo ke-12 nggih. Rauh sareng-sareng berijtimak, berkumpul, melaksanakan salaq sekeq ruan jenis macam amal ibadah, teparan aran huduru majalisit ta'lim, menghadiri majelis pengajian atau pengajian atau pengkajian, ya. Dari itu, para jamaah senamian, laki bini rahimakumullah, dewek mengajak pelungguh sami untuk sareng-sareng menghaturkan puji syukur dengan ucapan kalimat sekurang-kurangnya alhamdulillahi syukur au alhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama dewek pelungguh sami cintai, hormati, dan muliakan. Dane-dane para penglingsir ugama, dane-dane para penglingsir masyarakat, dane-dane para penglingsir adat, utawi dane Bapak Kepala Desa dewek pelungguh sami saq araq leq Desa Durian, dan seluruh perangkat pengurus wilayah. Begitu juga dane-dane pengurus inti Majelis Taklim dewek pelungguh sami saq insyaallah telaksanang selama bulan puasa nggih. Selama bulan puasa bilang jelo ba'da asar. Alhamdulillah. Secara umum seluruh kaum muslimin muslimat, hadirin hadirat, jamaah laki bini, mukminin mukminat rahimakumullah. Saq kedua, salaq sekeq ruan macem ucapan kalimat sebagai amal ibadah dewek sami. Ngiring dengan penuh keikhlasan. Dewek pelungguh sami niki mengucapkan kalimat salawat dengan ucapan salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan para jamaah senamian rahimakumullah, dewek pelungguh sami niki pulih ruan syafaat pertolongan dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik syafaatul kubra eraq leq padang mahsyar saq terpenting maupun syafaat pertolongan saq lainan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah mendung ruan jamaah nggih. Laguq dendeq naten tedoang mendung. Karena semangkinan niki insyaallah ya tebahas tentang perkara-perkara saq tebalaq atau teharamang tekaryang gawe lamun dewek sami niki laki bini dalam keadaan hadas. Hadas beleq maupun hadas maupun perkara-perkara saq tekanggoang, kanggon tekaryang atau tanjurang tebahkan dalam keadaan hadas beleq maupun dalam keadaan hadas. Sampun tebaosin dewek sami siq ampurah dane Ustad Mujitahid nggih, KH SPDI, tentang macam-macam hadas secara umum maraq dua nggih, hadas kodeq, hadas beleq. Lamun hadas kodeq jamaah, mun temele karyang ibadah, terutama sembahyang atau baca Quran, niki syarat mutlak harus dewek sami berwudu. Niki beda ndeq hadas, lamun hadas beleq nenten cukup wudu doang. Laguq mun tehadas beleq berarti yaq temandi juluq. Yaq temandi napi aran? Mandi junub. Ndeq junub, laguq junub. Ini araq dalam Quran surat Al-Maidah ayat 6. Niki surat Al-Maidah niki jamaah surat saq kelima mun ndeq khilaf nggih. Pertama surat Al-Fatihah, saq kedua surat Al-Baqarah, saq ketelu surat Al-Imran, saq keempat surat An-Nisa, saq kelima surat Al-Maidah. Rata-rata leq awal ayat, sendeqman tetama leq pembahasan nggih. Rata-rata leq awal ayat surat Al-Maidah, hidangan artinya nggih. Niki bahas siq Allah Subhanahu wa taala berbagai macam jenis makanan. Hidangan makanan saq kanggon tehidangan halal bagi dewek sami konsumsi. Dait embe ruan makanan atau daging saq memang haram bagi dewek sami konsumsi, kelor kena. Atau mangan, atau kaken mun bahasa dewek sami nggih. Nah, setelah membahas ruan makanan, ruan jenis hewan binatang saq halal konsumsi dit haram, ternyata telanjutang naraq pembahasan tentang embe ruan syarat mutlak tekanggo karyang ibadah sembahyang. Sangkaq ndeq pelai ojok ketu mun araq beketuan. Awalen tebahas tentang perkara-perkara daging, makanan saq haram dit halal, pelai ojok perkara. Oh, ternyata niki hikmah jamaah. Ndeq neq bagus kualitas ibadah dewek sami. Baik sembahyang, puasa, baca Quran badeq, lamun ndeq kenaq tame ojok bosang dewek sami sebagai asupan makanan tenaga. Engkaq berpengaruh gati makanan leq karakter penjauq ite jamaah. Semakin lueq entame makanan saq ndeq kenaq, niki penelitian ilmiah, berarti kecondongan pikiran tebiasa negatif doang lim pelai. Ye mpoq tegirang iur ba, ye mpoq tegirang umpat ba, ye mpoq tegirang besumpah pal. Ya, ya, saq batalang pahala puasa, hati-hati jamaah. Salaq sekeq al-ghibah, girang ngiur. Saq kedua an-namimah, girang adu domba batur. Terus saq selanjutnya al-kidzbu, girang bedayaq. Laguq araq taq tekanggo bedayaq. Ndeq jari dosa mun tebedayaq, lamun teberniat bejoraq. Iseng-iseng mun bahasa ite contoh. Araq batur, entun leq sugun leq masjid, dewek sami subul salam. Mau beketuan. Mbe oleq dateng baruq. Akhir menjawab batur saq sugun, "Tuh, pekan." Kembeq ni ampoq bedayaq, walahal oleq dateng mas. Ternyata memang aneh jatin beketuan saq kena mbe oleq sugun, mbe oleq dateng. Wantaq gitaq sendiri leq masjid. Payan beketuan, akhir bejoraq, batur bejawab. Tuh, pekan nan. Nah, jari iseng-iseng nun, insyaallah ndeq bedosa jamaah. Nggih. Jari cuma araq malik keadaan darurat, mun tebedayaq tekanggoang. Misal tepaksa mun ndeq bedayaq nane, ane mun ndeq jujur nane, mate ne. Kegorok, kesembelih, atau laguq dengan gara-gara alasan tebedayaq, ie siq selamet jiwan kanggon bedayaq dalam keadaan darurat. Laguq jarang terjadi, insyaallah, nggih. Mun baruq jaq silaq, dendeq tegirang terutama tegirang bedayaq, ya jamaah, ampure, mun teberutang. Kari seminggu dang keliwat. Tetu. Nunasang jamaah bini, tetu taoqn de. Menintan secara agama mangkin tang baraq trik caranya. Mun teberutang jamaah, dendeq de bae lupaq kalimat insyaallah. No, jamaah bini terutama, nggih. Side inget, oh, naraq batur dagang sayuran, kan? Baruq ndeq berutang julu. Nggih silaq, insyaallah lemaq aru kesaur. Jari adeq araq kalimat insya. Napi manik Allah leq dalem Quran surat Al-Maidah ayat 6, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi." Eta majak pembahasan hadas malik, nggih. Dengan-dengan saq beriman, lamun yaq gaweq, kurang lebih manik Allah. Lamun tiaq karyang sembahyang, saq lima waktu terutama, atau sembahyang sunat. Faghsilu wujuhakum, adeq tebesoq muan. Wa aidiakum, dait ilal marafiqi, sampai siku. Laguq lamun tanjurang siq ulama, dendeq lepas selalu, adeq lebihan malik. Lil ihtiyat, bahasan ulama. Araq lebih siq kurang. Mana? Araq lebih siq kurang. Araq niki. Faghsilu wujuhakum wa aidiakum ilal marafiq. Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Terus ampura niki tusep atau tesapu. Ulun dah. Niki mana-mana sepertelu, seperempat bahasan ulama, basah. Lamun jamaah bini kan cara lain, tabeq selain sing ngelem meno, nggih. Niki mewakili kenan. Ampura sengaja ntang buka sumpu. Ya, ada yang saja. Quran Nabi tang teh dina ampura. Bareh jari contoh niki aran ya, saq tebalaq tetegan, saq tebalaq nggih. Jari adeq teusap ulu nggih, sepertelu atau seperempat basah kanca nae sampai matan nae. Nah, niki saq pertama malik. Ternyata ayat niki jamaah, ni saq pertama poin, membahas tentang syarat mutlak tekanggo karyang sembahyang. Kenyikan manusia, dewek sami sebagai panjak Allah saq beragama Islam dalam keadaan hadas kodeq laguq mun seni. Potongan ayat saq pertama. Dalam keadaan hadas, karena saq tebahas baruq, mulai leq bisoq mua, nggih, terus bisoq ime, ulu, nae niki udu kena. Kaifiat cara tekaryang wudu. Berarti lamun te ndeq udu, ndeq ne sah sembahyang secara otomatis. Napi dalil? Hadis ayat saq baruq. Saq kedua, hadis Nabi. "La yaqbalullahu salata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddoa." Ndeq miaq terimaq siq Allah sembahyang, pekarya sembahyang dewek sami, lamun te dalam keadaan hadas beleq maupun kodeq, lamun te ndeq mandiq junub mun beleq hadas, atau lamun te ndeq wudu dalam keadaan hadas kodeq. Maraq niki jamaah. Jadi ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Ya kaidah usul fiqh. Nah, jadi tuduq juluq sebagai syarat mutlak ya ampoq nesah pekarya sembahyang. Niki poin saq pertama. Napi lanjutan manik Allah? Wa in kuntum junuban fattahharu. Lamun dalam keadaan junub, nah niki jaq hadas beleq bahasan. Hadas nde ruan macem-macem, antara lain hadas beleq saq sebut leq dalam kitab Fathul Qarib Al-Mujib. Nggih, saq pertama iltiqaul khitanain, bertemunya dua alat senjata teni jamaah bini. Senjata dengan nina maupun senjata dengan lamun bedait. Nggih. Nah, angkaq nih, idza jalasa, nggih, baina syu'abihal arba'. Lamun dengan mama, mohon maaf niki jaq agak dalem ndeq kembe nggih. Laguq aran jaq pekih nggih. Lamun jamaah laki bejorak-jorak kance sebinian. Adinda, Ustaz. Antara syu'abi empat anggota, saq kenan empat anggota iman kiri kanan atau kanan kiri kance naen empat jari nggih. Sekeq, dua, telu, empat nggih. Wa massa. Wa massa. Dait araq keadaan, wa massal khitanul khitana. Keadaan bekentuk, cara ita, bekentukan. Nggih, antara senjatan jamaah bini kanca jamaah laki wajabal ghuslu, wajib hukum temandi. Wa illam yunzil, timaq jaq ndeq sugun aiq, aiq. Paham dah jamaah, kan? Nggih. Jadi munah bekentukan jaq si pinate. Mandi ju. In kuntum junuban fattahharu. Apa kanan bersuci? Bersuci maknanya di sana mandi junub. Napi niat mandi junub? Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari lillahi ta'ala atau fardhan lillahi ta'ala. Aku sengaja berniat mandi, kangkat, petelang ruan hadas beleq karena Allah Ta'ala. Laguq sendeqman telanjut jamaah niki. Apa jaq beda najis kanca hadas? Nah, niki duit saq ndeqman wikan. Ning kembe tebahas nggih. Salaq sekeq beda najis kanca hadas ya mah. Lamun najis niki sifat konkret. Apa makna konkret? Baun teserminan. Baun teserio najis. Lamun hadas ya niki sifat abstrak kenen tebar. Ndeq bau teserminan. Mun wah hadas batur dewek sami berarti selapuq niki kotor. Lamun najis belum tentu selapuq kotor. Tentu tande. Mare ampura tain belincak kete. Berarti te doang senoh segerah leq ni kotor endah. Laguq lamun hadas, mun toh mengecap satu hadas selapuqan tekotor. Jadi ya perbedaan antara najis kanca hadas. Sangkaq luar biasa niki pengajian dan jamaah adik saq tetu-tetu wikan dait sempurna ta'amal ibadah. Nu saq kedua. Pertama baru sembahyang adinda wudu, saq kedua mandi junub, nggih, saq ketelu. Wa in kuntum, lanjutan ayat saq baru, Al-Maidah ayat 6. Wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba ila akhiril ayat. Lamun te dalam keadaan sakit, sungkan, nggih. Aw ala safarin, dalam keadaan perjalanan, musafir. Aw jaa ahadun minkum minal ghaiti, atau nanen tengkah kedah hajat. Buang air besar, buang air. Aw lamastumun nisa, malik, atau wah tekentuk dengan nina nih jamaah laki. Angkaq beda pendapat ulama ampura. Berembe hukum lamun araq nina mama, mama nina bekentukan kulit. Tabe ni. Bekentukan kulit. Batal ndeq wudu. Lamun ita Syafi'iyah batal. Mazhab. Batal. Laguq selain mahram. Batal. Termasuk senina semama. Batal. Kentukan batal wudu. Niki ite ye kadun. Lamun tedait ni, ampun, sengaja tambah sampuran, ndeq tang apa mele campur-campur, nggih. Laguq lamun tedait araq batur, ternyata bekentukan ni laguq paran ke. Anu cara menurut aku. Berarti araq pegangan ni endah jamaah. Araq teparan aran mazhab Hanafiyah. Niki peletak dasar mazhab paling julu, Imam basan beliau di dalam mazhab, nggih. Jari mun araq nina mama bekentukan iman, ndeq batal wudu. Kembe? Karena maksud leq dalam ayat surat Al-Maidah saq baru, "Au lamastumun nisa," atau tebekentukan kanca dengan nina, nu jimaq kenan basa. Lamun teberhubungan biologis, jaq batal wudu. Lamun bekentukan biasa, jaq ndeq batal basan leq dalam mazhab Hanafiyah. Laguq dendeq dakadu eno, ndeq ia tekadu soal lagi. Laguq adeq saq wikan bareh, dendeq sekediq-kediq paran batur sesat kenan, nah kan? Ah, sesat dia. Jadi, ndeq batal. Karena basan, tenapsu tawan ndeq bekentukan kanca dengan nina, ndeq batal. Lamun mazhab Hanafiyah. Beda malik dit mazhab Malikiyah, Imam Maliki. Nggih. Lamun beliau basan, lamun nafsu bekentukan jaq batal. Lamun ndeq nafsu jaq ndeq batal. Beda dit ite nafsu tawan ndeq nafsu tetep batal. Apa maknan? Ihtiyaton, tehati-hati. Lamun teq kadu mazhab Hanafi, te misal mangkin nggih. Lamun teq ngadu nih, sang sembarangan bade araq guru bajang tegen iman murid saq dare-dare. Tedu tawan deh. Dem, araq tiang nuq bajang te nuq toaq tang nih jamaah bini. Masih tilah lah. Ukuran di majak kurus kene enggak. Ampun. Sila. Sembarangan bareh, yang pok tebalaq dendeq tegirang sembarangan pindah mazhab. Ndeq tekanggo. Karena syarat tepindah mazhab jamaah, tiang pribadi saq tekena tuan guru siq pelungguh sami, ndeq tang man menurut tang nyocok pindah mazhab sembarang. Karena harus tapal kuasai dalil empat mazhab tu. Baru tekanggo sembarangan pindah mazhab. Laguq araq to saq memang tekanggoang dengan dasar ad-daruratu tubihul mahzurat. Saq mule ndeq kanggo, jari kanggo. Mbe contoh pindah mazhab Syafi'i ojok saq lainan. Kenyikan tekariang tawaf ifadah atau tawaf qudum atau tawaf wada dan lain. Karena to jaq darurat. Segerah teq kadu Syafi'i. Bekentukan sekediq batal wudu. Berembe tentang wudu doang. Dait tanden teq mampu wudu doang. Nuq rame to sang tegenjah emo siq batu. Kanggo hukum pindah mazhab dengan alasan ad-daruratu tubihul mahzurat. Saq mule ndeq kanggo hukum dasar karena keadaan maksa kanggo jari. Laguq ampure tang bahasa sekediq malik niki. Araq mangkin ye girang ndeq tekanggo girang istihfaf ringan-ringanan hukum ya. Karena sing saq araq leq kitab Kifayatul Akhyar, syarat-syarat dengan kanggo ndeq puase mun dalam keadaan bekerja keras, salaq sekeq. Angkaq lueq ndeq napa, insyaallah ndaraq bade gede janji. Laguq araq najok bale piran beketuan. Anu, tuan guru tiang ndeq tang cara puase, kembe sisaq merampek. Banyak, banyak maraq niki kasus. Karena memang ada dalil jamaah, araq dalil leq kitab ite, mazhab ite. Cuma tukure julu, kadar darurat niki maraq berembe. Ternyata basan ulama, darurat senu saq terpaksa nu, wah mate ukuran baru kanggo polah, kayak atau baru kanggo ndeq puase. Wah mate ukuran, jika nok merampek unggat sesak napas. Ampun adinda niki contoh. Mun ndeq tebengi nem ndeq sehat. Alias mate. Nu jaq kanggo jamaah. Laguq dendeq sekediq-kediq ni gawe merampek kanggo ndeq puase. Darurat. Ya kenan berarti istihfaf, meringan-ringankan hukum. Nah, niki araq telu hukum leq dalam surat Maidah, antara lain saq pertama surut wudu, hukum wudu. Kan tersebut secara tartib niki adinda. Idza qumtum ila shalah, mune mele karyang sembahyang, manik Allah, gawe sembahyang, berarti termasuk niatnya disebut di sana. Jadi di sanalah, inilah dalil bahwa rukun wudu niki tertib araq. Terakhir kan tartib. Disebut memang secara tartib oleh Allah leq dalam surat Al-Maidah. Qumtum ila shalah, niat entah matu. Faghsilu, masuk mu. Semua terus ila akhir sampai naik. Jadi disebut di sana tentang hukum wudu. Nggih, hukum wudu saq pertama. Saq kedua disebut di sana tentang hukum mandi junub dari hadas besar. Nggih. Saq ketelu tersebut malik araq hukum tayamum. Iki alternatif pilihan atau solusi lamun misal araq leq antara dewek sami niki ndeq araq aiq dait. Ndeq araq aiq. Atau araq aiq laguq enggan cukup siq te meriap doang. No, kanggo tayamum. Khusus enggaq di siq te meriap doang aiq ino. Mun te ndeq meriap kan bareh nyalat kelapahan. Jadi ndeq tao khusus sembahyang. Jadi terutama nge kadu meriap aiq niki. Bareh mun wudu jaq tayamum tente. Nah, maraq niki. Atau alasan niki ndeq napa ndaraq aiq. Araq aiq, nggih. Araq aiq, laguq alasan keadaan te masing-masing mungkin dalam keadaan sakit parah. Anden te kentuk aiq, wah sere parah penyakit. Nu jaq kanggon bertayamum. Mun araq beketuan kanggon ndeq mandi junub bertayamum. Ya boleh, ndak ada masalah. Ndak, cuma ndeq lah gutik leq kelepek. Iya, basan tadi tuan do gelondong. Biasa tayamum kan debu kadun kelepek. Berarti nane mun tayamum. Mandi junub segera deh begutik kan. Terjadi di zaman sahabat. Makanya dilarang oleh Rasulullah. Ndeq ian tayamum mandi junub. Para jemaah senamian rahimakumullah. Saya ulang juluq niki. Mbe sebab baruq sugun aiq, bertemunya dua jenis kelamin. Baik niki en sugun aiq ma atau ndeq, nggih. Saq kedua, inzalul mani. Keluarnya air mani dewek sami, laki maupun perempuan, baik disengaja maupun tidak, dalam keadaan tidur atau dalam keadaan sadar, wajib hukum mandi junub. Saq ketelu, al mautu illa syahid. Dalam keadaan mate. Posisi keadaan mate berarti termasuk niki dalam keadaan junub. Nah, oke, yang pun tepandi. Aduh, tepandi. Yang pun tepan. Nah, niki hukum mustarok unin teparan. Apa kenan mustarok? Baun araq leq dengan nina maupun mama. Saq baruq berhubungan, baun nina mama. Terus tepandi. Terus saq sugun aiq man, nggih, baun leq nina mama. Terus saq meninggal dunia, nina. Nah, laguq araq aran hukum mukhtas. Khusus niki jaq taoq tedait leq jamaah bini. Niki penyebab tejunub. Mbe pertama, al haidu, nggih, wan nifasu saq kedua, saq ketelu wal wiladatu. Mun jamaah bini haid, berarti bareh mandi suci, mun engkah haid, nggih. Atau nanen engkah melahirkan atau nifas. Nifas biasa 40 jelo, 60 jelo, atau lahzotan seberaq. Menasang paham dah jamaah? Paham. Niki penyebab te dalam keadaan junub wajib hukum temandi, yang pun tekanggo karyang sembahyang. Laguq dendeq nah lupaq wudu endah. Nggih. Dendeq lupaq wudu. Nah, apa saq batalang wudu? Niki juluq adeq saq bahas, bareh tojok saq, nggih. Saq batalang wudu, saq pertama, ma kharaja min ahadis sabilain. Apa saq sugun leq antara dua jalan. Jalan senjata rahasia maupun loang. Nah, pelungguh sebut, nggih, paham dah nggih. Lamun araq kasus mun sugun emas misal. Anden emas sugun 5 gram, tetep batal wudu. No, kelele, tetep no hukum pekihnya. Anden mutiara sugun, batal wudu. Jadi ndeq hanya kotoran doang nggih, aiq peneq maupun BAB nggih. Tayang bahasa ite sila nggih. Jadi ndeq hanya apa-apa sugun pokok leq dua jalan seno jaq berarti batal, batal wudu. Nah, ma kharaja min ahadis sabilain. Saq kedua, an-naumu min ala ghairi haiatil mutamakkin. Nah, saq benge batal wudu. Mun temen sare pirem dalam keadaan memang ndeq tetep. keadaan saq tukun balik. Nah, tabi. Rembe tang ta contoh nggih. Anilah tongkin besilaq nggih. Tongkin mu sampen tenyelungkek. Melangkar. Paham dah jamaah? Nah, batal. Kembeq ni ampun tebatalang, ternyata standar ukuran munuh nyelungkek. Enu berarti telang kesadaran. Ngerti ndak, Dinda? Berarti pada hukum ndit dengan batal wudu dalam keadaan mabuk. Penyebab nggih. Atau dalam keadaan mensare pirem. Iya kan, kan pirem tendah timat jaq meni-meni maraq dengan zikir kan. Walhal dengan ngipi. Nggih. Nah, jadi itu standar ukurannya. Nah, terus selanjut para jamaah senamian. Zawalul aqli bisakrin au maradin. Telang kesadaran dengan penyebab mabuk, nggih, atau dengan penyebab sakit. Dengan penyebab mabuk atau dengan penyebab sakit. Jadi lamun tepalang kena, andin tek pang, ketahuan dah kena palang. Apa kena palang? Pingsan.